Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg mus txhua cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob xwb ces kuv los thaij qaib rau nej saib no cov phooj ywg na. Kuv los thaij qaib dib rau nej saib. Kuv tus qaib dib no, tus laus laus, kuv tus qaib laus tuaj tuaj kuv tus dawb ntawd ces tuag na. Tuag lawm na, tuag lawm ces tuag lawm, kuv tus laus kuv tus dawb na. Cas lawv khub no mas tej zaum yog ib khub na. Kuv tsis paub zoo, kuv pais ua hauj lwm thiab ces lawv cais xwb ces xyov yog li cas ntawd, tab sis tus dub pem no thiab tus nram no mas yog ib khub lawm paub na, rau qhov kuv taw thaw ib yam nkaus. Tus no ko tw mas yeej zoo nkauj tsis npaum tus pem na. Thaum kuv tsis tau muab ntes, ko tw tsis tau hle thiab cov plaub tsis tau hle mas tej zaum yeej zoo nkauj sib luag thiab. Tab sis kuv muab txhom txhom, kuv muab ntes khi ces kuv muab ntes laib, kuv muab khi, kuv muab tso dua lawm thiab no ces ceeb kuv lauj no ces plaub hle tas na. Kuv xyov qaib no mas kuv hais rau nej cov phooj ywg na, tuaj zoo heev na, tuaj zoo heev thiab tsis dag nej na. Tsis tuaj ces kuv yeej tsis quav ntsej thiab kuv tsis kov na, tuaj kuv thiaj kov thiab tuaj kuv thiaj nyiam na, qaib dib na. Nyob xwb muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm thiab no ces kuv thiaj thaij rau nej saib cov phooj ywg na. Thaum zam txim uas kuv thaij sij hawm yuav ntev zog nam zog, tsis hnov lub suab quas nej, leej twg ho xav hnov lub suab quas no los nej mam ho thaj thais rau kuv, kuv mam thaij dua tshiab rau nej saib xwb no cov phooj ywg na. Cia seb puas quas na, cia seb puas quas rau nej mloog os, tus dub pem na. Cia seb puas quas. Xyov qaib no phem phem awb pog hnyo loj loj xwb na, tab sis yog nej coj mus cuab thiab mas nej thiaj paub tias haum siab thiab tsis haum na. Peb sab Xeev Khuam los yog peb xub phob peb lub moos los yog peb lub zos no xwb no ces qaib ces kuv tsis ntshai leej twg cov no cov phooj ywg na. Kuv sim muaj sim txaus, kuv cuab muaj txob txaus los lawm na. Yog tias kuv xiab thiab kuv cov qaib no no ces muaj siab thiab cia siab heev na cov phooj ywg na. Hais txog kev hla hlwb ua si na na, es hais rau tus xub phob tus nyiam xwb na cov phooj ywg na. Tus tsis nyiam ces tsis hais thiab nej yuav tsis saib thiab nej tsis kaum cais rau kuv los tsis ua cas na. Tus nyiam thiab nej ho saib lawm no los nej ho pab kaum cais rau kuv thiab. Nej dhau qhov ntawd nej leej twg tus nyiam ho nyiam, nej ho nyiam tshaj kuv thiab no los kuv thiaj yeem faib tau rau nej no. Kuv ob tug qaib no zoo nkauj heev na, qaib dib xub xwb na, tsis yog xiab xais qaib tsi na. Ntev los lawm ces nws yog xoj ntau ntau xoj los lawm ces kuv tsis hais xiab li na. Tus dub pem qua li ntawd, tus dub ua li ntawd yom. Nws yuav qua ib suab nej mloog li ntawd lawm ntag na. Tus dub pem na. Kuv xiab no mas, kuv xiab no mas yeej muaj qaib dub nrog ncig li no cov phooj ywg sawv daws, qhia nej paub tseeb li ntawd na. Tawm li peb tug plaub tug liab mas tsuas muaj ib tug dub nrog xwb li. Ho yog tias tawm li ob tug dub lawm no mas yuav tsum muaj ib tug liab nrog xwb li no. Qaib no na. Tab sis cas zoo nkaus los rau xoj no tsis muaj cov kaum tawm dawb li hais na cov phooj ywg na. Los rau xoj no tsis muaj cov kaum tawm dawb lawm. Tib co kaum taw, ua kaum taw hniav ceev thiab hniav dub ntau xwb. Seb puas rov qab ua ib suab ntxiv na, es kuv coj nej los saib ob tug qaib me me aiv no los yog kuv mam li rov qab tshuab tes xis kom nws qua thiab nws puas qua li cas nej mloog ntxiv na. Muab qua teb kiag. Qaib Hmoob qua kiag teb ntawd. Kuv muab cheem na, kuv muab cheem ces qua li ntawd xwb na, kuv muab cheem lawm. Tus dub pem na. Qaib zoo nkauj heev, qaib dib ces tsuas zoo li tau no xwb phooj ywg. Qua tib ntxiv tub. Qua li ntawd tus dub pem no no. Tus nram no mas tseem qua laus zog tus pem thiab. Quaj kho siab tas tas cov phooj ywg, tus dub peb. Kuv coj nej saib kuv tus qaib me aiv no, yog tias nej leej twg xav mloog lub suab quaj ntxiv thiab es nej ho nrog kuv nyiam thiab no los nej ho thab thaiv rau kuv na, es peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg na. Coj nej kuv saib kuv tus qaib me aiv no.